Nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai laban jahpawt rai u ga. Dai ni kalang mi bai online hku na nawku daw jau lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Shawng nnan nawku daw jau lu na matu, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ga. Chyoi pra san seng dik ai Madu Karai Kasang anhte Wa e, na a mying ningsang galu kaba a htum nga u ga. Dai ni anhte ni nawku daw jau lu ga ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai le. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, anhte nawku daw jau ai lam ni hta, Karai Kasang a mungga ni hpe madat hkam la let, tinang a asak hkrung lam hta e dai mungga hte maren anhte asak hkrung hkawm sa lu na matu, hkunlam a nhtoi lagaw a pyengdin nang Madu shatai ya rit. Shawng nnan Madu Yesu mying ningsang hta kyu hpyi ap da ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni anhte na la lu na mungga a npawt hpe hti na re. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 9 kaw na 10. Nanhte chyawm gaw, nsin kata de na shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkrung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Lata la ai amyu hkawhkam ginjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw, Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw, chyeju hkam la lu manit dai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni kalang mi bai, online hku nna mungga hta jawm hkrum shaga lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya anhte mungdan hta Miwa hpaw rum ana grai sawng wa ai re ai majaw, hkrit kahpra nga ai aten mung rai nga ai. Hpa mi rai timung, anhte Karai Kasang a mungga hte n-gun la rai nna, ndai mungkan ga hpe shawng awng dang kau sai Hkristu hte rau, anhte mung awng dang kau ra na sha rai nga ai kaga lam n nga ai. Ya dai ni gaw, kasa Petru tsun ai mungga, n jut n lung ngu ai Hkristu a jaw e, nanhte gaw shaga la hkrum ai amyu, chyoi pra ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyeju hkam la ging ai amyu tai wa manit dai. Moi shawng de nanhte amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw amyu tai wa manit dai, ngu ai. Petru a shagun dat ai laika 1 daw kaba 2 hta rawng ai mungga hta hpa ra nna n-gun la ga, ngu mayu ai re. Anhte Jinghpaw ga hta yamti yamhtawt ngu ai ga nga ai. Dai gaw, moi gaw anhte du magam ni nta shagu mayam lu ai, mari la ai mayam, gasat la ai shaloi majan dang na lu ai mayam, ning rai nna, anhte du magam ni mayam lu ai. Dai mayam ni gaw, lahtaw du wa kaw nga ai shaloi gaw, lahtaw gam, lahtaw naw, lahtaw kaw tai mat ai. Dai lahtaw du wa, maran du wa hpe nta na mayam manga kru shaw dut jang, mi lahtaw gam rai nga ai dai mayam wa gaw maran du wa nta du jang, maran gam bai tai mat ai. Dai maran du wa mung mayam ni hpe shaw dut kau ai shaloi gaw, lahpai du ni mari la ngu ga. Shaloi gaw, mi gaw maran gam re ya gaw, lahpai zau gam tai mat ai. Ning rai nna, dai aten na mayam ni gaw shinggyim masha gaw rai nga ai, rai timung, madung n nga. Maran du wa kaw nga shaloi gaw maran gam, lahtaw du wa kaw nga shaloi gaw lahtaw gam, lahpai du wa kaw du jang gaw lahpai gam bai tai mat ai. Ning re hpe i yamti yamhtawt ngu ai re. Tinang a gunru ginsa, tinang a gunrung maumwi n lu ai, dai hpe yam ti yam htawt hpaw dam ngu ai lachyum rai nga. Ya, anhte makam masham hku nna mung, anhte kadai re ndai hpe chye ra. Ya anhte gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni ngu nna tsun hkrat wa, Pawng yawng sha ni nga tsun hkrat wa. Anhte hpe anthropologist hku nna gaw, anthropology hku nna gaw, Tibeto-Burman nga na mungkan labau ni hta masat da nga, Tibet prang yang kaw nna hkrat wa ai, ngu ai, dai hku chye na lu ai. Sasana sara ni du ai aten du hkra, anhte gaw ji nat ni hpe jaw jau ai. Anhte a nat madung gaw, mu nat, mu nat, sinlap nat, madai nat ngu ai rai nga. Ndai gaw nat madung rai sai. Ndai ni gaw jan ga de nga ai ngu nna kam ai. Sasana sara ni lawu ga de du ai shaloi, anhte Wunpawng sha ni kadai mung n dum ai, n chye ai, rai timung, ndai mu nat, sinlap nat, madai nat ni gaw shawng chye ai. Dai majaw, shu ni sha ni e, anhte gaw jan ga de wa mat sa na ga ai. Hka u ningchyawng ni du ra ai, sinda kata ni grau masin ai du ra ai. Jaba wawt ai, ningwawt wawt ai lam n ra sai. Ya gaw hpraw tu maisau kaw hti ai, ka ai prat du sai law, nga nna shakram kau da ai. Ndai mu nat, sinlap nat, madai nat, jaw ai ni chyu sha manau dum ai hpe mung anhte labau hta mu lu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni ga n bung ai, Lawng Waw ga, Lachik ga, Zaiwa ga, Hkugawng ga, Hkahku ga, Gauri ga nga nna ga n bung ai rai timung, anhte gaw ndai mu masum, nat madung masum hpe anhte jau ai. Dai majaw, ndai mu sinlap madai n jaw ai ni manau n dum ai, ndai hpe mu lu ai hku re ai. Ya, masha nat ngu ai mung naw lu ai. Ndai gaw, mi tsun ai mu nat, sinlap nat, madai nat kaw n lawm ai. Masha nat ngu ai gaw, nta langai ngai kaw na, masha langai ngai sa wa si, hkunjawng dumsa ni shabawn tsu ga de shabawn ai shaloi, n hkrang ai sha bai nhtang wa ai. E, ndai gaw, dai nta hta nat langai bai jat ai, masha e nat tai wa ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw sasana sara ni rai n du yang, masha nat grai law mat ai. Ya, lahtaw ni a nat madung gaw ngaw wa ngu rai nga ai. Nahpaw ni a nat gaw hkrang hka kaw hkrat si ai, dai wa hpe jau ai. Dai majaw, masha nat ngu gaw sa wa si nna, nta de bai wa nna, nta kaw karum mung karum ai, hpyi ma hpyi sha ai, ndai gaw masha nat ngu ai. Sawn dang ngu ai mung naw nga ai, ngoi nat jaw prat gaw ma shangai n lu na si wa jang, ndang nat ni woi mat wa nga. Hpyi ngu ai mung naw lu ai, hpyi ngu ai gaw sam ga re da, nat ngu ai sha rai nga, ngu mayu ai gaw, sasana sara ni garai n du yang, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, ji nat a mayam tai ai. Mani na bat ngai tsun sai, hpunau du leng ni nat ni hpe dagam kau ai, hpa n karum lu ai, matsan hkrai matsan mat wa, matsan hkrai matsan, kanoi noi htum ai da, anhte gaw. Masha nat ni zingri ai majaw, lu su na ten n lu ai. Hpyi hkrai hpyi, jau hkrai jau, gwi ju, gwi du hkra ju ra ai. Ning rai nna, Dai matsan mayan rai na nga nga ai ten hta, Myen mung a mung masa galai shai wa, ndai gaw, Inglik ni gaw mungkan shinggrup na, koloni maden ai masa hte ka-up sha mat wa hta, gala mung ngut jang, anhte Myen mung de du ai. Pahtama Inglik Myanmar sit poi, Danu hpyu kaw rai nga, Mahabandhu la hkrat mat ai. Dutiya Inglik Myanmar sit poi gaw Yandabu kaw re ai. Dai hpang, tatiya Inglik Myanmar sit poi nga shaloi gaw, Myen mung ting hpe Inglik ni dagup la kau ai. Dai majaw, Myen mung a lamu ga jarit hpe General McMahon nga wa woi awn nna, jarit hpe sinna de gala, sinpraw de Miwa hte jarit jawm masat jang, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw masum brang byin mat ai. Miwa mung kaw nga ai Wunpawng sha ni, gala mung nun ga kaw nga ai Wunpawng sha ni, ya anhte Jinghpaw mung kaw nga ai Wunpawng sha ni masum brang byin mat ai. Dai hta, mi tsun ai hte maren, ndai Inglik ni gaw Myen mung hpe mahkra rai n up yang, shanhte gaw kinyu wa yu ai. Ndai Myen mung a dungdung de kaning re ni nga ma i nga, shanhte kinyu yu ai shaloi, 1826 hta Lieutenant Wycock hte Lieutenant Bolton ngu ai lahkawng du ai. Ndai yan gaw kasi kasun rai nna, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni nga ai bum ga de shara shagu hkan du yu ai. Shaloi shan ka da gaw anhte hpe masha shatsai ni re ngu nna shamying ai. Dai aten hta Tibeto-Burman nga ga mung rai n pru ai. Anhte hpe wa yu nna masha shatsai re nga, pu hpun palawng n kap ai. Du magam ni sha, pu hpun palawng atsawm lu bu lu hpun ai. Kaga anhte darat daroi ni gaw matsan mayan. Ya ngai tara hkaw sara prat e, Mali Nmai maga de kawan hkawm ai shaloi, hpung masha ni hte shani n mai hkrum ai, shana hkrum ai, hpa majaw nga yang, bu hpun palawng atsawm n lu hpun ai. E, dai majaw kanoi noi htum mat ai, ngu ai gaw ndai rai nga ai. Inglik kaw mashin na langai nga ai. Lara lawu ga de daw mi majan sum jang, Inglik ni gaw sumtsan salang rung, tan yung hpaw tawn ai. Dai gaw kaw mashin na rai nga ai. General Feature nga wa mung bai lung wa. Jinghpaw bum ga de mare kahtawng hkan e wa hkawm yu re shaloi, shawng na Inglik du yan gaw masha shatsai re nga ka da, ya ndai wa gaw, dirty, ugly barbarian nga, htaw gala mung de, Myen mung hte gala mung hpe up ai Inglik governor wa hpe report jaw ai. Dai hpe sara kaba Lahtaw Gam gaw, gri magra, karing karang, matsan mayan, ashep ashin, manam shagram nga byan tawn ai. E, sasana sara ni rai n du yang, anhte Jinghpaw bum ga de Wunpawng sha ni a madang gaw dai hku rai nga ai. Hka kadai n shin ai, bum de shang nga ai, pa ga de machyi mayan law ai, machyi makaw law ai majaw bum ga de nga ai, kawa nta shangu nta rawng ai, ning rai nna nga hkawm ai re, ning re ten hta, Inglik kunyu ni gaw anhte hpe amyu mi wa mu ai. Dai hta, ndai Ganan Henry Barney nga wa gaw, Myen hkawhkam Mindung Min hte grai hkau ai da. Gara hku hkau a ta nga jang, Mindung Min gaw Le Myen mung daw mi Inglik ni up sha kau sai majaw, Inglik hpe grai n ju ai, dai majaw, kalahpyu ngu na shamying ai. Ndai Inglik dat kasa, Kanan Henry Barney nga wa, Mindung Minna hkawhkam hkaw de jinghku wa hku ai. Shaga chye ai shaloi, လာပြန်ပြီ kalahpyu တစ်ယောက် ngu da. Shaloi ndai Henry Barney gaw, Mindung Min hpe, ngai gaw Inglik n re, shan hpraw bung timung, ngai gaw American masha re. Dai hku tsun dan ai. Shaloi ndai Mindung Min gaw grai mau ai. Shangai na, ndai Inglik dashu wa hpe shi n tsen gaw n tsen ai. Rai timung, kumhpaw kumhpa grai jaw ai majaw, lahta de lung yu na ahkang hpyi ai shaloi jaw ai da. Shaloi ndai Henry Barney ngu ai wa mung, anhte Jinghpaw buga de du nna wa maram yu ai. Shi mung htaw seng ang ai de laika ka ai. Laika ka shaloi gaw, mying n chye shamying ai amyu masha shatsai ni nga nga ai. Ndai ni gaw 50 ning rai jang si htum mat na re da. Shanhte si htum mat jang, anhte gaw gala ni hpe gawt bang nna ndai lahta daw de up sha ra na re ngu hpaji jaw ai. Hpa majaw 50 ning rai jang si htum mat na ta ngu ai gaw, gonorrhea, syphilis ngu ai, kalang gyi maksa ana, anhte bum ga de ram ram sawng mat ai, ram ram sawng mat ai. Dai majaw gaw, kahtawng shagu ading rai hkawm ai nau n nga da. Lawu de ntsin abyi ai, ntsat shabat re, manam shakram ngu gaw ndai rai nga. Rai timung, 1832, 37 lapran e, Karai Kasang a dat kasa wa du wa ai. Dai wa mying gaw Eugenio Kincaid ngu ai wa rai nga. Ndai wa gaw Mindung Min kaw shang ai, shang na jinghku hku rai jang, Mindung Min gaw, nanhte hkawhkam kadai rai ta nga jang, Buchanan ngu ai wa re. Ndai wa hte jinghku woi hku ya rit nga jang, Sara kaba Eugenio Kincaid gaw, Myen dat kasa salang ni hpe, htaw America de woi sa, American gumsan magam Buchanan hte jinghku hku ya. Dai majaw, ndai Sara kaba Eugenio Kincaid gaw, Myen hkawhkam a man e myi man pa ai da. Rai jang gaw shi, ndai Mali hka dingyang Lungwa Manmaw kaw shang ai, Mugawng kaw shang ai, na, ndai Hugawng pa hkan du hkra maram yu ai. Anhte bum ga de, Jinghpaw bum ga de mung, Gauri Krung de mung, du yu ai lam chye lu ai. Shaloi ndai Inglik du ni mu ai hte Karai Kasang a dat kasa wa mu ai gaw, shai taw nga, gara hku shai a ta nga jang she, hkrum shaga yu ai. Hkrum shaga yu ai shaloi gaw, Inglik du ni gaw dirty, ugly barbarian ngu tsun ai. Rai timung, Sara kaba Eugenio Kincaid gaw htaw Valley Forge de, American sasana gunjaw de laika ka ai. Dai gaw kaning nga lawm a ta nga jang, ndai Myen mung a dungdung de nga masha shatsai amyu mying nga, shanhte a myi man hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a nsam sam ai. Shanhte a lagaw hkang hpe yu jang, Karai Kasang a lagaw hkang hkang ai hpe mu ai. Taw hpa majaw, shan hpyi laika lu yu ai. Taw ya kanang tawn da nga, ji ni woi ni tsun ai ju sha kau sai da. Taw nanhte kanang na pru wa, sha-u ing ai kaw na bai pra wa ni rai ga ai. Dai majaw, sara kaba Eugene Hking Hkrit gaw, anhte hpe yu nna, grai mau ai, Chyum laika, shan hpyi laika lu yu ai, moi na Chyum laika ni gaw sahkru ngu ai, shan hpyi laika shabawn rai nga ai. Chyu sha kau sai. Sha-u ing ai maumwi hkai taw nga, sha-u ing ai kaw na bai pra ai, majoi shingra kaw na yu wa ai. Dai majaw, ndai sara kaba Eugene Hking Hkrit gaw ga, grai mau sai, grai mau sai, dai majaw, ndai amyu hpe sharin la yang, grai chye hkraw na zawn re ai, sasana sara lawan dat ya rit nga, hpyi ai. Rai timung, laika dai gaw 40 ning na mat ai, 40 ning na mat ai. Dai majaw, sara kaba Eugene Hking Hkrit gaw, grai matsan dum ai majaw, kaning gaw n chye di, shi gaw le lawu ga, Myen sasana rai nga. Dai majaw, Tawngu kaw dung ai Sam ni a matu Chyum laika, Sam Chyum laika gale nga, Sam sasana sara shi manang wa, Doctor Josiah Ku Shing nga wa hpe karum hpyi ai. E, manang wa e, ya ngai gaw, ndai Myen mung a dungdung de nga ai, Karai Kasang a myi man man ai amyu hpe matsan grai dum ai, ya sara hpyi ai n du hkraw ai majaw, nang naw ap nawng yu u, ya nang gaw Manmaw du ai, nam hkam du ai, ning re ai majaw, nang naw shakut yu, nga jang, ndai Doctor Josiah Ku Shing hkap la, hkap la nna madu jan hte, le, pating taing taya, dai aten gaw Kayin Hkalup Hpung ni n-gun grai ja sai. Dai de, yu wa nna, htaw Myen mung a dungdung de, nanhte hte bung ai amyu mung nga ai, sasana galaw ga nga wa saw jang, Kayin ni mung grai kabu ai da, shanhte maumwi hta, shanhte kajan Naw Se Hpaw ngu ai gaw, ngai na yu mat wa ai shaloi, Jinghpaw bum ga ai, Jinghpaw jan tai nna nga ta sai. Dai ni a aru arat mi rai kun ngu na myit ai da. Shing rai nna hkap la ai na, sara kaba gaw Sam ni a matu n rau ai majaw, Doctor Josiah Ku Shing a madu jan gaw, lung wa, yu wa, lung wa, yu wa, anhte a matu ndai ma ma num she re mana maga, shakut ya hpe labau hta mu lu ai. Shing rai nna, 1876, December 22 ya hta, Sagaw Karin sara, Tara Bu Gale nga ai, ap nawng nna, Manmaw de du ai. Dai hpang, Pu Kayin sasana kaw na sara Sahpe nga ai, ndai wa mung, hpang hprawt hkan du nang ai. Ya anhte shawa mahkawn mangoi buk hta, mahkawn mangoi gale htaw ntsa gaw, sara Sahpe, sara Sahpe nga, dai wa rai sa. Ndai sara Bu Gale hte sara Sahpe yan gaw, shawng ap, wa ap nawng ai sara yan rai nga. Sara Sahpe gaw htaw bum ga de lung wa na, Jinghpaw ga sharin la ai, Jinghpaw mare gaw, Jinghpaw ni gap ya nta gaw, sasana galaw lai wa sai lam ngu lu ai. Ya ndai majan, nambat lahkawng majan ngut ai du hkra, Kayin sara ni hkrak ap nawng ai, nkau mi gaw shata lahkawng masum ngai na nhtang ai nga, rai timung, hkrak ap nawng ai Kayin sara 19 re. Ngai naw kaji yang Manmaw ga gaw sara Hpu Wing nga mu ai. Anhte Myitkyina ga mung, Tara Ba Taw nga i, ya shanhte kashu kasha ni ndai Manhkring ga, Myitkyina ga nga nga, Manmaw ga mung nga, hpang daw de gaw Kayin Hkalup Hpung ni, Manmaw Kayin Hkalup Hpung, Myitkyina Kayin Hkalup Hpung nga, ndai shanhte kashu kasha ni rai nga, ap nawng nna, anhte shawng daw na hpung up sara ni gaw, American shanhpraw ni n re, Kayin sara ni she rai nga. Ning rai nna, Doctor Josiah Koshin laika bai ka ai. Hkaya let di Kayin sara ni sha gaw n dang na re, dai majaw, nanhte sasana gunjaw kaw na, ndai Myen mung dungdung de nga ai masha shatsai ndai, Jinghpaw Wunpawng sha ni hpang de sara dat ya mi nga, akroi anoi hpyi ai shaloi, 1877 May shata hta hpawng ai, America mung Providence ginwang Rhode Island ngu ai kaw hpawng ai, ndai hpung shawa zuphpawng kaba rai nga, dai gaw, lai wa sai 40 ning hta sara kaba Eugenio Kincaid ka ai laika hpe bai hti ai. Shaloi gaw, law malawng gaw n sa na hku dawdan wa ai da. Rai timung, gaida jan langai mi gaw rawn nna, htaw ban hte ban chyawp hkrat wa ai. Dollar dai aten na manu pwi dollar 13600 jan dan ai nga tsun ai. Anhte hpe n mu yu ai ndai gaida jan gaw, ndai lachyawp raw bang dat ai. Dai majaw dai shani sa shawa ni myit hkra nna, alu jawm bang rai nna, anhte hpang de sasana dat nna, lu dawdan la. Dai majaw, kadai sa na ngu nna hkan tam ai shaloi, Albert J. Lyon ngu ai wa, ngai sa na, ndai wa gaw Chyum jawng ngut ai hpang e, karing karang re ai shara de sa na matu, ap nawng da wa re da. Shing rai nna, ndai Albert J. Lyon hte ma ma gaw, 1877 ning, December 27 hta, Yangon de du ai. Shing rai nna, Mali hka ding yang moi gaw, nbungli n nga, mawdaw n nga, Mali hka, hka li hpe shap na lung wa rai nga. Shing rai nna, 1877 February 13 hta du ai, March shata 15 hta si mat ai. Shi grai myit n pyaw ai. Dai majaw madu jan hpe ngai n lu sharang sai, htaw bum de nga ai Kayin hpung up sara ni hpe shaga u. Ya an mari da ndai sasana wang gaw, ngai hpe lup rit, shing rai nna nang wa u, wa nna America de du jang, bai sa na wa hpe tsun u. Ndai nye lup hpe lakang baw shatai nna, nawku mung mai, laika sharin jawng mung mai re nta langai mi gap u. Ngai gaw ndai amyu a matu hpa n lu galaw shi yang si mat ra. Dai majaw, ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni, nye a lup kaw kabye nna lakang kanggam tsaw ai zawn tsaw wa mu ga, galu kaba wa mu ga, nga. Kaja wa, Sara Robert hte ma ma bai du rai nna, shi htet da hte maren, dai gaw sasana nta langai mi gap ai, jawng langai mi gap ai. Rai nna, kaja wa sara kaba Lyon a lup kaw lakang baw galaw rai nna, jawng hpaw ai. Jinghpaw ma ni sara kaba Lyon a lup kaw lakang baw shatai kabye na tawn tsa de lung wa yu wa rai. Ndai gaw, Karai Kasang e sha n galaw yang gaw, Karai Kasang e sha n galaw yang gaw, ning re lam ni byin wa na lam n nga. Sara kaba Eugenio Kincaid grai myit makun ai, rai timung, lawu ga de shi a sasana bungli shi galaw ra, shi manang wa Doctor Josiah Cushing hpe saw yang, ahkrawn sha nga hkraw ya ndai mung, ngau hpa rai nga, n rau n htau kaw na, ning rai na, pating tai tiya na, Kayin hkalup hpung ni n-gun dat nna, ap nawng lai wa gaw, nambat lahkawng mungkan majan ngut ai du hkra rai nga. Ya, mi tsun ai, anthropology hku gaw Tibeto-Burman nga tsun ai. Inglik ni gaw masha shatsai ni nga. Rai timung, Sara kaba Eugenio Kincaid gaw anhte hpe Chyum laika ju sha maumwi, sha-u sha-ing ai kaw na lawt pru wa maumwi ni hkap hkai dan jang, shi grai myit hta hkra nna sara hpyi ai, akroi anoi hpyi ai. Ndai lam ni gaw dai ni hti ai Chyum laika. Ngai gaw ndai dai ni hti ai Chyum laika hpe hti jang, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe sha-ang nna, anhte matu ka da ai laika re ngu hku na ngai hkam sha ai. Nsin kaw na nhtoi de shaga shapraw la ai, lata la ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyeju hkam la ging ai amyu, tai wa manit dai. Nanhte moi amyu n re, ya chyawm me gaw amyu tai wa manit dai. Dai gaw kasa Petru a shagun dat ai laika rai nga. Rai tim, laika ndai hpe, Chyum laika ndai hpe hti jang, ngai myit grai hkra re. Hpa mi rai timung, lak lai ai lam rai sai. Ya gaw KBC mung shawa zuphpawng ngu ai, moi gaw ninghtan hpung ngu ai. 1954 ning du hkra, ninghtan hpung, ninghtan hpung ngu nna hpawng hkrat wa ai. Rai tim, 1954 ning manhkring kaw hpawng ai zuphpawng kaw na gaw, ninghtan hpung n rai mat sai. Dai aten na sara kaba ma ma ni, mying lai ga, nanhte ninghtan hpung ngu ai gaw, nanhte kata gaw jaw timung, mungkan masha ni n chye na, ya nanhte mungkan de pru sa na aten du sai, dai majaw yawng chye na, hku na mying galai ga, nga, taw kaning ngu lai na nga jang, KBC, Kachin Baptist Convention ngu ai gaw, 1954 ning kaw nna, manhkring kaw hpawng ai, hpang jahtum na ninghtan hpung zuphpawng hta, shan hpraw sara kaba ma ma ni shamying ya ai she rai nga, anhte shamying la mying n re. Ya hpang daw de aten lu jang, Kachin ngu ai mying hkawt lu wa lam ni mung, anhte bai tsun ga ngu nna, ga matsun jaw da re. Ya, Manmaw kaw hpawng ai, ninghtan hpung ngu ai zuphpawng gaw, salang langai mi rawt na san ai. E, sara kaba ma ma ni e, taw nanhte gaw hpa hpe wa myit mada na, anhte kaw wa shade de hpa rai sa du ap nawng ai rai, taw ja gumhpraw mung grai ma na she rai, anhte hpe wa shade de sa woi awn ai gaw, hpa hpaw myit mada ai, ngu na san ai da. Shaloi sara kaba ni yawng gaw mau mau, rai timung, namhkam kaw dung ai sara kaba Hanson hpe karum ai sara kaba Ingram mung, dai zuphpawng kaw sa du ang na, sara kaba Ingram rawt ai da. Rawt na, anhte nanhte hpe grai jahpu shareng ai re, nanhte lani mi reng wa na re, ya ka da ai labau lasang lam ni n nga timung, nanhte gaw mat mat ai Lewi lakung langai mi rai ang ai. Ndai Babulon hkawhkam Nebuhkadneza a prat e Yerusalem hpe gasat la kau ai. Shaloi nawku htingnu na lit ang ai Lewi hpung ni gaw, Chyum laika katsu ni hpai, htingnu na grai grai manu dan ai wan nat hkungga nawng ai shaloi lang ai, ja dibu ni, wan shatu shadaw ni, yawng hpai nna, htaw dungdung de Lebanon ngu ai mungdan mung nga, dai ni mung nga nga, Lebanon bung de hprawng ai da. E, dai htingnu na Chyum laika katsu hpai hprawng ai Lewi lakung dai ni, gara de rai mat ai n chye ai, dai nanhte rai ang ai, ngu na htai ai da. Hpa majaw nga yang, ningji ningwoi ni dai ni du hkra hkai ai maumwi hta, shan hpyi laika lu yu sai, ju sha kau sai, ngu ai. Moi na, Chyum laika gaw sagu hpyi, bainam hpyi hpe nut nna ka rai nga katsu. Shaloi gaw hpyen hprawng hprawng na nam lam mi kawsi jang, dai laika katsu hpe ashep nna wawn kakang nna sha kau ang ai. Dai majaw nanhte Chyum laika ju sha ai ngu ai maw moi lu ai. Dai majaw ndai Yerusalem htingnu kaw na Chyum laika hpai hprawng ai Lewi lakung nanhte rai ang ai. Nanhte majoi sha-u ing ai maw moi hkai ai. Ya dai ni du hkra mung nanhte hkai nga myit dai. Sha-u hkyet ai shaloi, sanghpaw na bai pra pru wa ni re nga nanhte tsun nga myit dai. Bai nanhte dai Chyum laika ju sha kau majaw lam dam mat ang ai da. Nanhte gaw lamu madai nat, mu nat, sinlap nat jaw ai teng ai rai timung, dai jaw jau ai lam hta, jaw jau laika hta ka da hte maren rai taw nga ai. Nanhte wudang lu ai, wudang kaw nga nguloi gyit ai. Dai kaw hkinjawng dumsa ni atsawm sha nawng ai, nga hpe sat ai, sai hpe hkyen la ai, sai hpe wudang hta lapri ai, htaw machyi ai wa hpe mung sai wa lapri ai. Ndai ni nanhte galaw nga myit dai. Bai nna, htaw tawn hkungri kaw hkungga nawng ai, hkungga shan, jaw jau laika daw ka da hte maren kachyi hpe n shut ai da, nhkyun shan nga ni, ndai kan na sap sanap sau nga ni, raw, nanhte n shut n shai ai, nanhte galaw nga myit dai da. Bai, nanhte myihtoi lu ai, Chyum laika hta mung myihtoi, nanhte myihtoi lu ai, hpunlum lu ai. Si ai ni hpe htaw ji ni woi ni nga ga de atsawm sha shabawn ai, htawm hpang prat nga ngu ai lachyum rai nga. Bai, nanhte jaw jau ai shaloi, ga shadawn mangai aten du jang, shawng ningnan grai tsawm ai mam dan, mam lakung ni hpe dan la nna, wawn kaw kapru nna, n mi ngu ai. Ya jaw jau laika hta mung, kalang ta n mai sha, Karai Kasang e n mi ap ra. Dai majaw nanhte nat ra kaw shakap nga myit dai da. Bai, shadung hpraw, jaw jau laika hta Karai Kasang hpe nawng ra, rai timung, nanhte lam dam mat ai majaw, shadung hpraw gaw galaw ai da, nat ra kaw, hkungri kaw shakap ai. Ndai mung jaw jau laika hte hkrak rai nga ai da. Bai, nanhte tara jeyang ai, tara hkan ai lam ni, mahkra tara jahprang na hte hkrak rai taw nga ai da. Shawa ai lam ni, sharin shaga lam ni, n mai galaw lam ni, ya hkinjawng dumsa ni, n mai sha ai nga du sat Chyum laika hta n tsun ai. Nanhte hkinjawng dumsa ni, dai Chyum laika hta n mai sha nga n sha, yawng bung taw nga, yawng bung taw nga. Ning re ai majaw, nanhte gaw Lebanon bum kaw na taw, Kawkesat, Kawkesat kaw na taw, ya Himawanta, Himalaya ngu ai, dai kaw na wa, Tibet prang yang de du mat wa ang ai, ya mungkan hpaji chye ai ni gaw Tibet to Burma nga, ngai mu ai gaw, nanhte gaw Yerusalem hkrat ai shaloi, Chyum laika hpai hprawng ai, Chyum laika katsu hpai hprawng ai, mat mat ai Lewi lakung rai ang ai, ngu nna, ngai langai mi gaw dai hku hkam sha ai da. Dai ga dai hpe ngai na ra ai. Ya ngai bai jat mayu ai langai nga dai, teng ai, ngu ai. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, Lewi lakung, Lewi sai lawm ai majaw, Karai Kasang tsun ai, bungli hkum galaw, ngam ai amyu 11 bang ai htam shi hta na htam mi hpe garan sha na nga mu. Ndai Yawshu a prat e Hkanan mung hpe gu gu ra ra wa gasat la shaloi, Lewi amyu ni a matu mungdan n jaw ai, kaga 11 a matu sha jaw ai. Ndai gaw Karai Kasang a amu gun na ni, dai majaw ya ngai myit yu ai. Ya anhte ramma ni mung bungli n kam galaw, chyum jawng de hkrai yan, chyum jawng de hkrai yan. Dai gaw htam shi ala sha sai rawng ai lachyum rai nga. Ya anhte kaning n chyum rai na she bungli galaw, ya payan n kam galaw, laksama n kam galaw, hpa n kam galaw, yi sun hkauna pyi hpa n sha majaw galaw she rai ang ai. Dai majaw ndai amu n kam galaw hpe yu yang mung, Sara kaba Ingram tsun ai, nanhte gaw mat mat dai Lewi lakung rai ang ai, nga, ngai gaw rai u ga le, rai u ga le, ngu ai. Hpa mi rai timung, shanhpraw sara kaba ma ma ni, Karai Kasang a dat kasa ni, sa du ap nawng ai. 1813 hta Sara kaba Hanson du ai. 1877 hta Sara kaba Lai Yun du ai. Ya, Myen mung a mung masa galai shai mat wa, 1962 ning, March shata 2 hta, Bogyoke Ne Win nga wa, Myen mung hpe daru magam dagup la. Shangai na shi gaw sasana sara kaba ma ma ni hpe wa kau shangun ai, shachyut kau ai. Hkristan sasana jawng ni hpe manu jahpu n jaw sha, kashun la kau ai, dai ni du hkra rai nga. Rai timung, anhte moi ning, sara kaba Yuda Tan du ai 200 ning, chyeju shakawn hpawng Yangon e galaw sai. Ya hkalup hkam ai masha dai shaloi na jahpan, masha wan lahkawng du mat wa. Anhte KBC hpung masha ni gaw sen mali jan re nga jahpan hta mu lu ai. Dai majaw, anhte kanang na pru wa a ta? Ndai hpe ngai tsun mayu ai. Ya, anhte KBC hpung masha ni a labau hkringhtawng, ndai hpe anhte n chye jang, Chyum laika she langai sha she re me nga, bra hkrai bra, bra hkrai bra, ndai gaw yam ti yam htawt ngu ai re. Moi na mayam ni gaw, lahpai du wa kaw nga jang lahpai gam, dai wa dut sha nna lahtaw du kaw du jang lahtaw gam, lahtaw du wa maran du wa bai dut ya jang maran gam tai mat ai. Tinang a ginru ginsa labau n chye ai, dai hpe yam ti yam htawt ngu ai. Dai majaw, dai ni gaw hpung grai law mat wa. Dai majaw, anhte kanang na pru wa, yu, kanoi noi htum mat ai, kanoi noi htum mat ai. Sasana sara ni n du yang, anhte n htum na lam n nga ai. Ya Inglik ginyu ni gaw anhte hpe masha shatsai ni re, mying pyi n chye shamying ai, kaning re amyu ni, 50 ning rai jang htum mat na nga she mu nga. Rai timung, Karai Kasang a kasa ni gaw, amyu ndai a myi man hta Karai Kasang a nsam hpe mu lu ai, amyu ndai a lagaw hkang hta Karai Kasang a lagaw hkang hkang nga, sharin la yang grai chye hkraw na amyu re nga na, sasana ginjaw de sara hpyi nna, galaw hpang wa. Dai majaw, anhte kanang na pru wa, ya sara kaba Ingram gaw, mat mat dai Lewi lakung re nga, proof gaw n nga. Anhte gaw laika n chye mat sai gaw, kadai n ka da. Rai timung, anhte a lam hpe yu ai. Ya sara kaba Ingram gaw shi grai mau ai langai nga a da. Jinghpaw ni nat jaw ai, shi hkan yu re shaloi she, jum matep mara ai da. San yu ai, hpa majaw jum matep mara ai ngu. Hka n chye gaw moi na dai hku galaw hkrat wa nga, ga a jaw jau laika gaw, Israela masha ni nawku jawng e hkungga sa nawng ai shaloi, jum matep n lawm ai hkungga ngai n hkap la nga, Karai Kasang tsun nga. Rai yang sara kaba Ingram gaw ga, amyu ndai gaw grai mau hpa re ai da. Dai gara nat mung jum matep n lawm ai, Jinghpaw ni a nat jaw jau ai gaw jum matep lawm ai, gaw jaw jau laika na hte hkrak rai nga. Ning re majaw, sara kaba Ingram gaw, nanhte gaw mat mat ai Lewi lakung rai ang ai. Kasa Petru gaw, nsin kaw na nhtoi de shaga la hkrum ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyoi pra ai amyu, Karai Kasang e lahku la ging ai amyu ngu ai gaw, ngai langai mi hku na gaw, anhte rai sai, ngu na hkap la re. Ya, Sara kaba Robert a prat e, htaw, Gauri Krung bum wa, nang mawk hka kaw, anhte ji ni woi ni marai sanit hkalup hkam la. Marai sanit kaw na hpang wa, ya dai ni ndai daram law hpang wa. Myen mung a mung masa garai n galai shai ai du hkra, anhte ji ni woi ni yawng gaw, ndai hkalup hpung, ya dai ni gaw KBC ngu ai, ndai gaw dawdap langai sha re ai, kadai mung kaga ga re n myit ai, Kuhkai Chyum jawng hpaw ai, tan lahkawng masum, tan mali chye gaw ran rau re da, nkau mi Chyum jawng e she Jinghpaw laika sa sharin la, anhte ji woi ni, htaw hpri maw ga de, hpunau Ngaw Chang ni, Sara kaba Sau Chang Zung, Maru Krung de, Sara Hpa La Hawng Dai, taw, Du Leng ga de, Sara kaba N-gawk Yaw, ya, asak latsa pyi jan wa na sai, Sara Dingra Hpung patau e naw hkrung nga, Sam mung Sam ga de, Sara Lashi Naw, Sara Lubya De, Sinlum Pang mung gaw Sara Zau Tu, Jinghpaw bum ga de, nba pa kaw na taw Gauri Krung du hkra, Sara Damau Naw, anhte ji woi ni grai ap nawng na de da ai, hpung re law dai majaw, anhte kanang na prat pra sa wa ta, kanang na pru wa ta, htaw ra daw de n dep mat sai, n dep mat sai. Ji nat ni zingri na kanoi noi htum ai, kalang gyi maksa ana ai sha jahtum na kanoi noi htum ai. Anhte hpe Karai Kasang a dat kasa ni rai nga ai American sasana sara ni anhte hpe hkye la, Chyum laika mungga sha hkye la n re. Ya Namhkam kaw Doctor Sigrip Tsi Rung ngu ai, ya dai ni du hkra nga asuya ting la sai. Jinghpaw bum ga na du bawng mahkra, Doctor Sigrip ga kau ya, kalang gyi maksa ana tsi kau ya, hkam kaja lam, tan mali awng ai Jinghpaw num ni hpe Namhkam Tsi Rung gaw midwife hte nursing atsam sha sharin ya, mare kahtawng de, dai hpe Inglik ni shabrai jaw ya, ya Sara Lashi Brang jan Sarama Nem Bawk naw nga, Duwa Kumje Tawng jan, Sista Lubang Lu re ni, Daw Ung Hkin re ni, ndai sakse rai nga, ndai sarama ndai ni, nambat lahkawng mungkan majan hta, Lidu lam hku shang wa General Stevens a hpyen hpung hta ap nawng lai wa sai. Laika loi loi chye ni hpe sara kaba ni let byin mana gaw, Hkairem jawng kaw shalun ai, ya dai ni gaw asuya ting la sai. Anhte hpe bawng ring hku nna, wenyi hkye hkrang la hkrum na matu sha n rai, ana ahkya kaw na shalawt ai, chye chyang wa shangun ai, Sara Hanson a jawng kaw na tan sanit awng ai ni, yawng asuya bungli lu ai shabrai sha byin wa, nu wa ni e, ngai shara shagu grai hkai sai labau ndai, dai ni online hku kalang mi bai hkai ai, anhte kadai rai ta, kanang na pru wa rai ta, ndai hpe anhte n mai malap ai, labau n mai malap ai. Ndai labau hpe chye jang, anhte hka bra na lam, ga law na lam hpa n nga. Dai majaw, moi ap nawng lai wa sai sasana sara kaba ma ma ni, Kayin sara ni, Kayin hpung masha ni, American hkalup hpung masha ni, anhte makam kaji kawa ni lagaw hkang hkan nna, angang akang sha chyeju shakawn ai hte, awng dang ai amyu kaba tai nna, mungkan htum hkra pru sa lu ai ni, Karai Kasang e sharawng awng ai, chyoi pra ai amyu ni tai sa wa ga law, ngu nna, ndai sasana maumwi kadun mi hkai nna, nanhte nu wa ni hpe n-gun jaw dat ai law. Kyu byi ga, Karai Kasang Wa e, anhte hpe Tibeto-Burman nga nna tara shang masat ma ai. De a wora maga de anhte shaning hkying gade kaning rai pra hkrat wa sai n chye, ka da lam n nga. Rai timung, Inglik kinyu ni gaw masha shatsai ni re nga ka masat da. Rai tim, shawng nnan du ai Sara kaba Eugene Nu Hkying Hkyik gaw anhte hpe wa hkrum shaga shaloi, shan hpyi laika ju sha kau sai maumwi hkai dan ai hpe na, sha-u sha-ing ai kaw bai pra wa nga na, shi grai mau ai. Shi manang wa Doctor Josiah Ku Shing hpe ga saw nna, ma ma hte Doctor Josiah Ku Shing gaw Kayin Hpung masha ni hpe ga saw rai nna, sasana galaw hpang wa, ya, Myen mung a mung masa galai shai mat wa du hkra, American sasana ni gaw jawng hpaw ai, hkai rem hpaji sharin ya ai, tsi tsi ya ai, asuya shabrai chye sha hkra lam madun la, arang grai bang na, dai ni ndai madang du ai re. Dai ni labau hpe n chye mat wa ai majaw, moi na ni tsun ai, yam ti yam htawt ngu ai, makam masham hta yam ti yam htawt tai ai madang de du jawng taw nga ga ai majaw, anhte shut hpyit mara ni hpe raw dat kau ya mi. Anhte kanang na pra wa, kanang na pru wa, kadai e shabran la, kadai e hkye la, kadai e shamai shatsai la ngu ai hpe bai na lu nna, anhte a ru di ru hpang, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Gunjaw KBC kaw myit hkrum myit ra ngang ngang kang kang rai nna, Hkristu hte rau ndai mungkan ga hpe awng dang kau lu shangun mi. Chyoi pra ai amyu, lata la ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyeju hkam la ging ai amyu, nga nna, kasa Petru tsun ai mungga gaw anhte hta matut nna dik tup nga u ga, na chyoi pra ai wenyi lam bau ya mi, anhte shut hpyit mara ni hpe raw dat kau ya mi, ngu nna, hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu hpyi ap ai Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. anhte hpe nsin kaw na nhtoi de shaga shapraw la nna, chyoi pra ai amyu, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, chyeju hkam la ging ai amyu, shatai la, hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n ngoi ai shawang myit, dai chyoi pra ai wenyi e lanu lahku lanawn lakawn la matsan dum la chyeju gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hte seng ai buga hpung shagu ginwang shagu hta, shanu shingbyi nga kun dinghku shagu a ntsa, hpung masha hkum ding dek a ntsa, dai chyeju gaw tutnawng dinggrin anga nga nu ga law. Amen.